Lumulimpalo adisanka lufunda kudi Matayi. Matayi shapita wakumudilu. Mena bankamba ba Yesu Kristo mwana wakundelangani ya Davidi ne ya Abrahama adinunku. Abrahama uvumulela Isaac. Isaac akulela Yakob. Yakob akulela Yuda ne bana bakwabu babaluma. Yuda ne mugajenda Tamar kulela Peresa ne Zera. Peresa kulela Esrom. Esrom kulela Aram. Aram kulela Aminadab. Aminadab kulela Nashon. Nashon kulela Salmon. Salmon ne mugajenda Rakab kulela Boaz. Boaz ne mugajenda Ruth kulela Obed. Obed kulela Ishai. Ishai kulela mugalenga David. David ne mugajwa Uriya kulela Solom. Solom kulela Rekabam. Rekabam kulela Abi. Abi kulela Asa. Asa kulela Yoshafat. Yoshafat kulela Yoram. Yoram kulela Uzi. Uzi kulela Yotam. Yotam kulela Akaz. Akaz kulela Izki. Izki kulela Menash. Menash kulela Amon. Amon kulela Yoshia. Yoshia kulela Yekoniya ne bana bakwabu babaluma. Chikondo achike chibobubaya ne bena Israel mubufika ku Babylon. Bamana kuya ne bena Israel mubufika ku Babylon. Yekoniya kulela Sheyaltiel. Sheyaltiel kulela Zerbabel. Zerbabel kulela Abiyud. Abiyud kulela Eliakim. Eliakim kulela Azor. Azor kulela Sadok. Sadok kulela Akim. Akim kulela Eliud. Eliud kulela Eleazar. Eleazar kulela Matan. Matan kulela Yakob. Yakob kulela Yosef. Bayenda wa Mari. Mamwenda wa Yesu. Ujibu binyika ne Kristo. Nanku bianga chile ku Abrahama to ne ku Davidi kujindela ngani 14. Bianga chile ku Davidi to ne ku chikondo chibobubaya ne bena Israel mubufika ku Babylon kujindela ngani 14. Bianga chile ku chikondo achito ne kujile jibo ja Kristo kudika bidindela ngani 14. Bavabalela Yesu Kristo mushindu ewu. Mamwenda Maria uvumubangile kudi Yosefu. Kadika yimwanji kuye kudi bayenda kudi mwana yumwikale ne difu kubukolo bwa nyuma mwimba. Yosefu uvumubangila uvumuntu wansong. Kavumuso kumanyisha bantu bwa lwebu. Bwa kafuishi Maria bundu. Na nkukushindika ye bwa kushiyangana nenda mumusokoko. Kadipa chiva yuwele mejawu. Mwanjelu wa maweja nangila kumumwenekela muchilota umwambila ne. Yosefu mwana wa David. Kuchinyi kwangata mukajeba mali. Bwalu jifujidiye naji nja kubukola bwa nyuma mwi. Nalele mwana wa balume ne umwinyike jine ne Yesu. Bwalu ne asungile bantu bende kumibi yao. Bionsu ebi bivwa bienzeka bwa kukumbaja bivwa maweja nangila mwamba mukana mwambi wende ne. Songa kaje uchidi kama mane imite difu. Ne alele mwana wa balume. Ne ba mwinyike jina ne Emmanuel mumone vide mukolo dineto. Yosefu kubika kutulu kukumbaje ye bivwa mwanjelu wa maweja nangila mumwambile kwangata ye mugajenda Mari kadika vumu manyangana nenda to ne mwakalela Maria mwanenda wa balum. Yosefu kwinyika mwana au jina ne Yesu.